Ratu Ida Dané, Suryan titiang, Gustin titiang, taler para pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung titiang ngatur sesolahan puniki, arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjali titiang pinaka panglantur sepat. Titiang sareng sami saking Paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayubagia atur titiang. Duaning ring rasa mangkin, sida titiang atur daya marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sadurung titiang atur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun, ledang arsa para pamiarsa sareng sinamian ngampurayang. Para pamiarsa sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring raris mangkin, boya nénten tios, wantah mapurna pangruwat dasa maraning jagat. Pangruwat dasa maraning jagat. Pangruwat dasa maraning jagat. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa para pamiarsa atur titiang nyaksiang kalih wiarsiang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida antuk titiang ledang pangarsan kalih pamiarsa sareng sinami. Sios ring punika, majeng yukti pangaptin titiang jagi nunas wara-wara lan piteket-piteket mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama. Mangda wénten anggén titiang sesuluh nglantur pamargi titiang kapungkur mekas. Para darsika sinami, wantah kadi punika murdaning wakian titiang. Mogi wastu sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, maka miwah Betara Betari sinami, titiang saking Paguyuban Drama Gong Lawas, pikalih para pamiarsa sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Swastiastu, Ida Dané sareng sami. Panangguhan ring titiang, nggih. Titiang sampun mapan luas asli. Aduh, Déwa Ratu Bengong, tiang antanang asapuniki Ida Danéné, trepti makasami. Menawi ada titiang kantun TVRI kanti hitam putih. Sampun titiang ngenyak di tengah kalang. Jadi nu masih tiang bapak-bapak. Aduh, kalian. Oh, Bagong Sri, jone. Bagong Sri. Sebab titiang tu. Saja pesan. Yén tidak ada TV hitam putih, sing tengah nyén potongan pipiné, yang nomor selang. Iya. Memang, kalau dia kéweh, dia tiang ngomong ke kéné. Aduh, yang artis-artis lo ngomong kéné, kalau tiang nggak lipat ke bayu. Kalau Bang Pipi, né jani pamekasné, suba maan aturan ayah ini, ada Ketua DPR RI, suba semuyur, mungkin ini menjaga diri aturan ayah, sing boleh kalian. Menawi meled Ida Dané manguning, kéngkén apa bani luas jani. Nu ya dadi atok. Napi wau, apa calak, apa calakné? Oh, kalau yang, aduh, mbak luas nih, oh. Aduh, mémé kabéh nak suba di ruang tiga. Ada yang mau mati. Nih, soalnya, oh, sedih lah, jamak suka mau mati. Ada yang ibu mati, dia mau mati. Lan bareng-bareng masih jam pasti mangkin Ida Sang Hyang Widhi Wasa, lumadah gelar kuda pipiné pang prasida lantas. Titiang manah titiang pun sampun. Yén dados diantuk titiang, mapinunas ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, mangda ring lambang titiang polih ngaturang ayah, ngaturang bakti ring panjenengan. Mula tumesané mati kula. Yén tiang mémé, gelah-gelah punika, saja pati pipi. Lega ngaturang ayah, Piringan gelah rasa sing sida nyelang gelah mangkasang. Ya dadi gelah. Lepasan yén pipi bakal suud-suud. Yén indik pangking titiang tan sanang baosang malih. Yén dados kanggo titiang, kadi rasa padem yén masem titiang, yén sampun titiang ngiringang panuwun Déwa, rasa angayu bakti manah titiang. Mati niki wis maluaran gelah, maluaran gelah, buat pangobaktin. Napi malih wénten bisa manira anak lingsir kepetunjuk. Ida ipun paling pada nalar Ida Hyang. Nyai nyén kuman. Melang pesan nyén ngabel inggih putran gelah. Bén pidan nyén nawang gelah kalih gelah séda. Mapan Nyai anal-anal gelah. Apang sida dija ja putran gelah, mangda sida nyén Nyai iringang pakayunan putran gelah. Punika sané banget ingetang titiang Ratu. Ida naké lingsir pepesek-pesek teken kuda pipi. Pang prasida pipi. Ngambil naké buka gelap pipi. Wau pisan ledang kayun cokoda ring titiang. Mangkin dados asapuniki sakadi pisan dados kayun. Katurang nuwun. Menawi wau titiang aturang ayah ring panuwun. Nénten asapunika, napi sané susunan saha Déwa Ratu, sandang baosang, mangda titiang uning, Ratu Betari. Sang Negara, kadang-kadang mudang tibané gelah suba ngramiang diri di puri Dapura. Yan yéning punika, sawatara yan manah titiang wénten sapunika wangsu. Timbang-timbang gelah suba ngramiang. Yan. Dene gumanti anten gelah. Yén jawab, bangkén gelah ngiringang Ida Hyang. Kénkén buin gelah bakal nyangkal. Dadi rasa sing ada gelah gelah diri. Asing tindakan gelah. Ida Hyang, sekada aprasana cecek kuda gelah. Indayang kayun-kayuné. Yén titiang mamanahin, sinah Ida Naka madué sesepelan baru né. Kénten ketut lah udiang. Yén nemuné jegég rabiné. Emras, emros. Amul, amul. Menawi to, kopi ring puri, gula di sisi. Nika mirib kayun Ida. Manis to mirib gula di sisi. Kopi di puri pait mirib yén kemenang tu titiang. Ya. Iya, tenang, Bang Gelah. Apané uliang gelah? Tiban-tiban gelah suba ngrabin. Uliang gelah sing ngemenaran. Sing ngelah peranan nyabénan Ida mangapami kulitan uliang gelah. Dadi, sopan kayun gelah aja kayun gelah bibi. Yén saja, maapun bibi né kéto. Apa manah parang gelah, parabian ini di bumi, yén saja Ida ngelah pun dadi kayun. Sapuniki sanangko. Mangda nénten puniki sanget sungsutang Cokor ring kayun. Ngiring sang tunasang ring Ida Iraka, napi iwang palungguh Cokor I Déwa. Tiang puniki né baktiné ring Ida Iraka, ngiring tangkil sang ring Ida Iraka. Saja pesan bibi. Beneh pematur bibiné, pang sing yén gelah, pakayunan ané boya-boya. Ngiring, ngiring. Ya, ya, ya. Salah lekawa timun, timun lo kami. Galak deh lekawa timun, timun. Oh, ini. Ini apa? Kalau hijau apa tuh? Ah, kayang édang, édang. Édang kayang. Hah? Oh, édang, merayu dong, merayu dong. Merayu dong. Ah, jok, jok, halo, jok, halo. Terus, dong. Iya, iya, iya. Bata patut, napi iwang Ida Yari, mangdané kaki kayun antuk Ida, kirangan napi? Hah? Undakné aké salah aké. Tekén semitané. Né mara genah matakon, apa mawinan sebeng kudu kéné? Wantah nika sané tunasan titiang ring linggih beli. Yéning nénten titiang matakén, mengapa titiang uning wénten beli kadi puniki ring sikian titiang? Yén sing seger. Inggih, indik napiné punika? Yén sing pragmatis. Inggih. Setunggal beli inget yén wicarané. Ngabén beli, diri kejaba. Inggih. Sapuniki. Sapuniki pamundhut anak panjenengan. Beli masemeton sareng punika. Wonten aja. Déwa sampun kuingat. Nepi ring ibu tugas tiang sampun. Tatah tiangé kan sendiri. Ini paling kangen. Ya, terus. Nanging cukup. Sampun. Biar. Ini ngawinan besok seger. Yén antes nih, yén ditulis, kemang contoh, kemang tuladan. Tetuladan sané sampun api. Yén alih antes sané marabian kapertama sehingga kemané suba antes. Itu tadi yang paling aneh tadi. Ampun, Bapak. Ini mawinan Klinik Banjar ini diberi sing idang kemang tuladan. Titiang Ratu. Mara rasa kakeneh lan gelah. Ida I Beli Agung, masemeton sareng tiga. Sareng tiga. Rakan Idané. Nggih. Di puri déréng marabian. Déréng marabian. Kara patutné rakan Ida bener marabi. Ané paling duur. Paling duur. Yén alih bener paling duur. Nggih. Né jani, né paling alit, malunan. Né alit ya payu maluan, né alit ya marabian. Ya, terus anget terus. Kan né dorong kan ya ada namanya. Kan ya. Bener. Ané ping duur aku. Tingkat kalau beli kena tiga. Mungkin pokoknya banyak lawan. Banyak dari limang tiban di marabian aja. Sing lantas ada. Suku mikir. Beli kabaos bekong lawan. Hah? Ini ngawinang beli sukses. Joko Dewa kabaos nang bekong. Nah. Bekong alias bubak. Kemudian itu bahasa. Napa kawéntenan dan pekerjaan. Beli. Yéning dados tunas titiang ring linggih beli. Yukti titiang sampun limang tiban. Ngiringang beli marabian mriki ring puri. Yukti kantos mangkin titiang déréng madér peti sentana. Ngaturang beli mriki ring puri Dapura. Ing gumanti pacang jeledi linggih beli niki. Kémawon beli. Yéning beli sané mangkin pacang mirengin asapunapi atur yéning panjak. Dong beli dadi nyungkanin ragan beli niki beli. Aduh. Sugra, sugra titiang. Madaya kepada umur awak. Adi. Maka sujatiné, mapuling tuni suba ngintip ragané Déwa. Apang satunggil I Déwa kacunduk ngajak rabin I Déwa. Jeg pragat marebat, kénkén ja cara imé ngajak I Bikul nepukin. Sing lekatin I Déwa. I Déwa pinaka tedung jagat, dini di jagat Dapura. Sapatutné I Déwa kadén ngemang tetuladan, ngemang contoh ané melah kapining pada panjak. Kemudian buka kéné dadi I Déwa ngaba mapineh adi. Apa sujatiné ngawinang I Déwa buka kéné? Nang gegalangan I Déwa mapan kapin ragan mori adi. Kan kénkén adi. Ring tepan mangkin aku rayang sitiang titiang. Yukti sekali. kadi baos Mahagung. Titiang setata pramantia. Setata tiang pramantia sareng Hyang. Apa mau? Menapa né ngawinang I Déwa? Sepunten titiang éling. Yén amoné kadi rasa ati. Jegég rabin I Déwa né. Sayang rabin I Déwa né kapining I Déwa. Setata sayaga ngayahin I Déwa lemah peteng. Sepatut I Déwa bangga ngelah rabi amoné. Yén amoné kadi rasa né, nangis tuah kadi rasa. Apané mirip buang rabin I Déwa né. Kemudian dadi-dadi ati pesan keneh I Déwa né ngaba pabingung begitu ati. Tapi bos, oh, aku. Mangkin ati. Kemaon sekali aku titiang mau. Titiang éling ring wicara ring putri. Man wicara apa né ingetang I Déwa kayang? Oh, sampun kayang. Kadi rasa titiang prasida pisan lali sareng yadi miwah tiang ningalin luar nyawatna. Raris wicara sané ping kalih pamekas ipun yadi tiang. Pasekala mokino kantun alon. Dados sahasa ipun sampun marabian. Niki né mawinan suk sekel kaya tiang. Kuasa tiang. Sida tiang. Sareng tiang. Karena banget kaya kali ini. Adi, ini Man I Déwa kéngkén ada pelih mirib I Déwa ngayahin rabin I Déwa né. Mawastu rabin I Déwa né mabedih kapin ragan I Déwa né adi. Ada rasa jegég I Déwa. Man kéngkén adi. Yéning naké ni, indik ayah-ayahan titiang, ngaturang ayah ring Ida Hyang. Asapunapi antuk titiang malih ngaturang ayah. Duk sampun, sangkaning Ida Hyang ngayunang parindikan mbok, wani mbok, riki ring puri, déréng alaki rabi. Kémaon, aring Idané dumunan sampun marabian, nika sané banget kayunan ring Ida Hyang Agung, ngawinang Ida malapati duka ring sikian titiang. Mati. Yén kéto té atur I Déwa né suba kersa kalian. Né té dadiné I Déwa. Paundukan I Adi, adin Mbok Diah Paparuan. Kayang jani to kangenang I Déwa. Badé maluan ngalih I Déwa marabian pamakejagan kauripan kéto adi. Kemudian cara nak cenik dadi Déwa adi. Maksaja, manak mula adin I Déwané adin Mbok kéné maluan manjadi karma. Sing maluan adin I Déwané bakal marabi. Kemudian dari bakal tantangan I Déwa. Patut I Déwa rumasa bangga. Apan I Déwa ngelah adi suba prasida marabi. Tur maning ditu di jagat kauripan, Sang Praratu ngalap rabin I Déwa, Gusti Déwa sing, sing kéto benehné adi. Patut pisan, Ida Hyang Agung nak ajerih, wani, titiang kantos mangkin, déréng wénten prasida ngaturang patisentana, sané kayunaken banget, menawi ta sangkané arin Idané sané dumunan. Marabian Mbok Agung déréng, nika sané ngawinang menawi ta titiang kantos mangkin durung prasida madrebé anak alit, nika sané kajerihan antuk Ida I Beli. Yén kéto suba kresep adi, utajak dadua I Déwa ipang, kéto masih Déwa adi. Yén Mbok masemeton, liwat sayang pesan Mbok nglawanin adin-adin. Yén dadi té pangidih Mbok kapin ragan I Déwa né. Suud mota I Déwa mikayunin pariundukan Ida suba liwat adi. Tunak suba pamargin Ida Sang Hyang Parama Kawi, Sang Hyang Titah ada. Pamekasné jani. Yén pepineh Mbok té. Nah, Mbok belog gagon I Déwa semeton paling duur. Yén adin I Déwa konden madué putra panyeledi lengan buka jani. Sing ja wit sangkaning adin I Déwané malu yén marabian. Yén pepineh Mbok sing ja wit ning awinang. Yén pepineh ban Mbok mirib ning awinang. Apan I Déwa sing taén éling ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. I Déwa sing taén nepukin Mbok. Tunas ica puspa di merajan ring Ida para leluhur sami. Ngudiang I Déwa prasida ngelah putra. Tunas ica I Déwa sing taén, ngudiang, Mbok. Sing Sajan cingakin gelah bibiné adin gelah. Sekala manah titiang nenin becik. Nika mawinan tiang pun manten ayuné nitih wénten mriki. Siosan ring mrika indik pakrimik panjak. Men kénkén pakrimik panjak pireng I Déwa? Ada mirip panjak né bani ngrimik sajan I Déwa. Men kénkén to, Adi? Bani majalan di ati, tiang sami. Nglintangin Mbok Agung, nglintangin. Nika mabaos melangkah bareng. Nika dados bukti. Sepatutné tiang dados jagat mangkin. Prasida ijin tetuladan majeng ring panjak. Dados kadi sapunika panglaksananipun, ya. Pada yén dados titiang sané mangkin, sakadi atur Mbok Agung miwah. Sinah puniki sampun jangkung karma. Arit titiang sané mangkin sampun nika mas banget kayuné. Pamekasné, ngiring sané mangkin sareng-sareng prasida prasida panti. Dumadak dumadik, prasida mamargi antar makasami mangdané nika nénten panjangan tiang. Nah, kénkén, Déwa, nah, kénkén, Adi? Menapa né bakal takonang Déwa kapun mo, gautang, Adi? Sampun madué manah jagi mangkin. Dados ten kemana? Kénkén? Oh, ini bagus, Tuan. Semadi Ratu ring Pura Negara, nggih, sampun. Mriki ngreremeh waktu. Niki sampun ten kemana, ya? Dados pun kaya. Adi, né jani pepedas nawang yén kénkén bagus sujati niki masih Déwa Ipah. Apa té mawinan lekayang jani mbok suba duur, koné nadané mbok ngalap raga. Yadiastun liu nyén putran praratu, né ngelah ragan mbok. Kéwala mbok tusing mrika. I Déwa pang nawang, mbok muk sujatiné. Suba ulang nyén kayun mbok kéné madan nglarang brahmacariya asrama adi. Mbok tusing bakal ngalih kami. Sausian mbok nyeneng dini di jagaté adi. Mbok bakal ulang ngrastitiang jagat dini di puri. Pang prasida panjak lan jagat dini di kauripan sida nemu ulah adi. Kéné ngaptin kayun mbok. Yén kadi sapunika kemanah titiang. Menawi Mbok Agung nglarang sané kabaos, kula brahmacari. Ampurayang kesadan. Pun ulah kadi kumargin Begawan Bisma ring Prancis. Adi, beneh buka raos I Déwa. Kéwala yén dadi pangidih mbok sumudiang tu bakat lantaran pesan. Pamekas adi jani. Adi kawanin mbok. Kadén bakal nanggut karya agung, pamekasné jani bakal dabdaban. Karya agung menteg linggih suba lakar paek, Adi. Patut I Déwa nabdaban panjaké makejang. Pang sida ngaturang ayu mai ka puri. Pamekas, i adi adin I Déwa adin mbok kan bakal rauh, kéto masih ipah uli jagat kauripan. Lan sandra, suud nyén I Déwa ngaku kayun. Inggih punika déwané patut pisan. Dumadak dumadik suéca Ida Sang Hyang Widi Wasa. Wusan angon karya iki, prasida Cokor Déwa nyuhun Saja. Dados wau titiang manah-manah. Salami niki titiang imbang. Kenapa? Kepetengan titiang, tapi malih titiang bener. Gusti bakti Sang Hyang Maha Kuasa. Sing nyanan untuk itu bakat lantangan. Seni déwék dadi manusa dini jagaté, sing luput kapining nani madan kapelihan. Pamekas I Déwa né jani suba prasida éling ring angga, né bangga. Né jani jalan, uling jani ngrastiti bakti, tur manik dabdabang karya né pang prasida nemu rakan. Patut pisan Mbok Agung, titiang ngaturin suksma, majeng ring Mbok Agung, yén nénten Mbok Agung, digelis ngrauhin, méméhan Ida Hyang Agung. Pramangkin ring singgihan titiang, suksma. Dumun titiang yén ningeh sapunika, ngiring sampun dapdapan sapunika. Jalan jani dapdapan. Jalan adi, jalan adi. Titiang dapdap.